Bonsoir à toutes et à tous, soyez les bienvenus. Voici le sommaire de cette édition. Le réseau social TikTok inquiète les autorités mauriciennes. Le ministère des TIC souhaite une collaboration avec le bureau régional de TikTok en Afrique après plusieurs plaintes enregistrées. Des contenus en infraction aux règles communautaires signalées, selon le ministre des TIC Deepak Balgobin au Parlement. Une nouvelle qui ne laisse pas insensibles les TikTokers, vous les entendrez. La PNQ du leader de l'opposition axée sur la nouvelle formule de distribution de grants aux collèges privés. Pas d'ingérence de la PSEA, réplique la ministre de l'Éducation. Lila Devi Dookun-Luchoomun persiste et signe, il faut un contrôle en ce qui concerne l'utilisation des fonds publics. Également en une, Vijaya Sumputh arrêté par l'ICAC pour conflit d'intérêts en vertu de l'article 13 de la POCA. Les enquêteurs du Red Triangle accusent l'ex-directrice du Cardiac Center d'avoir participé aux procédures de révision salariale la concernant. Et puis, culture, le centre Nelson Mandela fait honneur aux artistes africains avec l'exposition L'Afrique dans moi, un événement qui marque le 35e anniversaire du centre. La plateforme TikTok inquiète les autorités après avoir reçu de nombreuses plaintes sur le Mauritian Cybercrime Online Reporting System pour des contenus jugés non conformes aux règles communautaires. CERT-MU, qui opère sous l'égide du National Computer Board du ministère de la Technologie, de la Communication et de l'Innovation, a adressé une correspondance au bureau régional de TikTok basé en Afrique. L'annonce a été faite par le ministre des TIC, Deepak Balgobin, au Parlement cet après-midi. Le ministre souhaite une collaboration avec TikTok et une rencontre avec son CEO. Mr. Speaker, sir, in order to strengthen collaboration with TikTok, CERT-MU have written to the TikTok Public Policy Director of Africa, Mr. Fortune Sibanda, to discuss the possible areas of collaboration. And those areas would include public-facing online campaigns, workshop with the LEAs, and also first level contact in order to report incidents and handling those incidents. Mr. Speaker, sir, I wish to inform the House that during the meeting, a request was made via the African office for a meeting with the CEO of TikTok, Mr. Sean Zizhu. I hope I pronounce the name well. And a response is awaited to be able to have more collaboration with the head office in order to help all those victims that has complaints to resolve their complaints in a correct manner. Y a-t-il des dérapages sur le réseau social TikTok qui a pris une ampleur considérable chez les jeunes et les moins jeunes ? Certains font des vidéos en famille, d'autres trouvent en cela un moyen de s'exprimer. Certes, il y a également des dérapages, concèdent des TikTokers, mais dans l'ensemble, le contenu semble être bien réglementé. Personelman, mo trouve ki ena boukou dimoun ki vreman exazere lor TikTok. Par exanp, enn TikToker, li fer enn video, ki li komedi, ki li acting, dubbing, danse, sante, ou mem li pe rakont so lavi personel, se so video, se pou li. Donk la, ou trouv bann dimoun ki vini, bann fake account, zot vini, zot koumans zour sa dimoun la. E lor komanter, zot koumans dir li ki, we, to pase ti koumsa, to ti enn sa kalite dimoun la, to ti kokin kas, to ti fer sa, to ti fer lot. Be, mo panse, mwa, sa dimoun ki'nn fer TikTok la, li pa pe pey sa dimoun la pou li get so video, pou li kapav permet li zour li. Donk, pou sa bann kalite dimoun la, mo panse lalwa ti bizin tre sever kont sa. Ena boukou content creators ke lepiblik vreman apresie lor TikTok. Ena ki fer komedi, par exanp mwa mem, ena ki fer bann video pou sansibiliz bann dimoun, ena ki fer bann video dan bann diferan kategori osi. Me nou gagn vreman le sipor di piblik atraver bann komanter pozitif, et cetera. Par kont, avek sa nouvo lalwa la, le kote negatif, se ke sa kapav blok nou liberte dexpresion. E par konsekan, nou kapav gagn bann frayer kot nou pa pou kapav rekre bann konteni kouma nou ti pe kre dan lepase. E osi, nou trouve ki atraver TikTok, ena boukou zenn dan Moris ki'nn kapav servi sa pou montre zot talan. Me avek sa lalwa la, li kapav vinn enn fakter dekourazan pou ki bann dimoun vini, vinn exprim zot. Mwa, antan ki enn TikToker, mo trouv sa enn extra bon lide si pe met bann sertin regleman. Parski de nos jours, kan ou rant lor TikTok, ou trouv boukou bann fake account. E bann fake account la ki zot fer, zot manipil bann sertin video, zot edit bann video la, zis pou gat repitasion enn sertin dimoun. E ou gagn boukou bann dimoun ki pe zoure lor sa platform la, ki pa serye ditou. Ena boukou bann zelev ki lor TikTok, ena boukou bann zanfan ki lor TikTok, ki get TikTok. E si pa met sa bann regleman la, li pou enn danze pou sa bann zanfan la, parski se samem ki zot pou aprann. Également au Parlement ce mardi, lors de la private notice question du leader de l'opposition Xavier-Luc Duval, Leela Devi Dookun-Luchoomun a apporté un vif démenti aux allégations d'une quelconque ingérence de la Private Secondary Education Authority dans les collèges privés, aussi bien que dans l'exercice de recrutement. La PNQ était axée sur la nouvelle formule de distribution de grants aux collèges privés. Regardez. There's nothing wrong in that circular letter. We are just asking them to come forward. We have already given you the funds. Come forward, show me your receipts, and I can give you funds for the next quarter. Now, if the funds are not used, you are given the opportunity to use it again in the next quarter. So what's wrong in that? So, I don't have to learn anything from anyone to come and tell me what is the difference between a confessional school or a private secondary school. School is run. Mr. Speaker, why she has been unable to tell us why 25 confessional schools are being put in the same basket for unethical use and unjustified claims. I've never said so. Now, Mr. Speaker. I've never said. Mr. Speaker. Mr. Speaker, I never said so. Mr. Speaker, I never said so. I'm going to ask some, she doesn't understand the file. That's the problem, Mr. Speaker. I'm going to read from the PSEA. She doesn't understand. This is why this mess. This is a horrible mess, Mrs. Honourable Minister. Et la réaction du service diocésain de l'éducation catholique n'a pas tardé après la PNQ. La formule imposée depuis janvier dernier nous asphyxie et porte atteinte à notre liberté d'exister, dixit Gilberte Chung, directrice du SEDEC. Elle lance ainsi un appel à la PSEA et au ministre de l'Éducation pour que le dialogue soit rétabli. Avek les collèges privés granted parmi les collèges catholiques, nous tenons à réaffirmer notre adhésion au principe de transparence et d'accountability. Nous l'avons toujours fait. Nous maintenons que cette formule rigide imposée depuis janvier 2021 nous asphyxie et porte atteinte à notre liberté d'exister. Nous avons fait des contre-propositions, mais il nous semble que personne ne nous écoute. Nous faisons donc un appel à la PSEA et au ministère de l'Éducation pour que le dialogue se rétablisse. Mettons-nous autour d'une table, discutons, trouvons ensemble une solution afin de pouvoir avancer. L'avenir de 56 000 enfants et de centaines d'enseignants est en jeu avec les nouveaux règlements de la PSEA concernant la question de grant. C'est ce qu'a soutenu le leader de l'opposition en conférence de presse cet après-midi. Avec le nouveau système de financement de la PSEA, plusieurs établissements secondaires du privé sont menacés, selon Xavier-Luc Duval. Pour le leader de l'opposition, il fallait mettre un système pour contrôler les établissements secondaires qui ne fonctionnent pas comme ils le devraient, au lieu de mettre tous les collèges dans le même panier. Maintenant, kouma mo dir, qu'il y a une certaine nécessité de mieux contrôler certains lekol, pena problem ar sa. Probableman, li pa anvi site, li tre probab ki dan 85 lekol, ou kapav gagn de ou trwa ou plizier ki pa pe perform. Li tre probab. Me kel lasolision? Ou met tou dan mem panie, oubien ou idantifie kot problem la ete ou azir? La, mo pou pran zot enn ti lexanp, kan mo ti minis de Finans, oubien enn posibilite ki tou minis Finans ena. Dizon, ena 25 minister. Pa tou 25 minister ki lor mem latab. Ena sertin minister, zot self-accounting, zot mem fer zot chek. Ena sertin minister, se Treasury ki fer zot chek. Ena dot minister, zot inpe vagabon e met zot lor request to incur expenditure. A mo lepok, mo rapel mo ti met enn minister sou request to incur expenditure. Setadir la, ou pa kapav fer enn depans san vinn demann Minister Finans. Me enn sistem koumsa ti bizin trouve pou lekol. Si ena bann bon lekol, les zot trankil, papa. Les zot debrouye, zot la depi tre lontan. Si ou ena bann lekol ki pa pe perform, met zot sir lekivalan RAI e kontrol zot, nou pena problem lor la. Me li finn servi enn exkiz, plizier lekol petet pa pe perform, pa pe respekte lereg e li anvi etann pouvwar PSEA lor tou le 85 lekol prive. Je vous le disais en titre, Vijaya Sumputh a comparu devant le tribunal de Pamplemousses sous deux accusations provisoires de conflit d'intérêts sous la POCA. L'ex-directrice du Trust Fund for Specialized Medical Care, qui gère le Cardiac Center, a été arrêtée par la commission anticorruption ce mardi. Elle est accusée de s'être ingérée à deux reprises dans la décision de revoir son salaire. Vijaya Sumputh a retrouvé la liberté conditionnelle après avoir payé une caution de 40 000 roupies. Le point avec Kevish Luximon, les commentaires sont de Ruth Rajessar. C'est une enquête initiée en mars 2015 par la Commission anticorruption. Vijaya Sumputh ainsi que des officiers du ministère de la Santé ont été interrogés dans le cadre de cette enquête. L'interrogatoire de Vijaya Sumputh portait principalement sur une révision salariale de 100 000 roupies et une autre hausse de 45 000, alors qu'elle occupait le poste de directrice du Trust Fund for Specialized Medical Care. Après son enquête, l'ICAC a envoyé son dossier au bureau du DPP pour avis légal et aujourd'hui, Vijaya Sumputh a été inculpée pour conflit d'intérêts. Lors de sa comparution, son avocat, maître Ritesh Sumputh, a formulé une demande pour que sa cliente puisse quitter le pays. Les enquêteurs de l'ICAC n'ont pas objecté à cette motion. La magistrate prononcera sa décision jeudi prochain. Pour rappel, cette affaire avait fait l'objet d'un fact-finding committee. Et dans une brève déclaration à la presse à sa sortie de la cour de Pamplemousses, Vijaya Sumputh a affirmé qu'elle laisse la justice faire son travail. Madame Sumputh, une déclaration ? Non, déclaration, non, pas de déclaration. La justice fait son travail, on fait le mien. Moi, je fais le mien. L'ICAC pe repros ou ki finn antre dan konfli dintere pou alokasion la. Les tou bann parti fer travay ki zot ena pou fer. Ok, j'ai rien à ajouter. Les travaux de la commission d'enquête sur Betamax sont repris ce mardi. Le directeur général de la State Trading Corporation, Rajiv Servansing, a d'emblée fait comprendre qu'il y avait trois offres dans le transport des produits pétroliers, soit ST Shipping, Fatima Shipping et Betamax. L'offre de Fatima Shipping était plus compétitive que celle de Betamax, a-t-il déclaré. Les travaux de la commission sont présidés par la juge Carol Greene-Jokhoo. Elle est épaulée par Khodadoss Musafir et Teeluckraj Parbhoonath. Le patron de la STC a aussi indiqué qu'une clause dans le contrat stipule que s'il y a breach of contract de la part du gouvernement ou même des propriétaires de Betamax, c'est la STC qui devra rembourser une forte somme d'argent aux propriétaires. Je vous retrouve après cette page publicitaire. Également dans l'actualité de ce mardi, cinq patients positifs à la Covid-19 sont décédés à l'hôpital ENT hier. Quatre hommes et une femme âgés entre 40 et 55 ans. Parmi Rakesh Bika, cet habitant de Bambous ne souffrait d'aucune comorbidité. Par contre, l'homme de 49 ans n'était pas vacciné contre le coronavirus, explique son épouse Priya. Selon les médecins, son époux avait besoin d'environ 15 litres d'oxygène par minute. Un véritable traumatisme pour Priya, qui se retrouve aujourd'hui veuve et avec un adolescent de 14 ans à sa charge. Sa fer de semenn ki mo misie inn al admet laba, ENT. Me seki linn kapav dir mwa, li ti avoy mwa mesaz, li dir mwa bann inn bien pran li swin. Me malerezman, apre so witiem zour, linn bizin al sou ventilator. Kot laba, kan linn al sou ventilator, linn fer zis trwa zour, e se la ki mo'nn gagn nouvel ki linn desede. Okenn problem lasante li pa ti ena. Linn koumans malad koumsa mem, be nou pa'nn kone si li ti pozitif, apre ki nou'nn kone. Me sa semenn ki li ti bizin al admet la mem, dokter inn get li, lerla nou'nn kone ki li pozitif. Mo ti ena bann laparey pou check so satirasion. Se la ki mo pe trouv so loksizenn inn koumans bese, vinn 60. Toutswit, mo'nn telefonn mo medsin, mo medsin prive, dir mwa, telefonn SAMU pou li gagn premie swin. SAMU inn vini vit vit, inn donn li so premie swin. Li inn al lopital sivil, laba li inn gagn tou so bann swin, me bann la dir mwa, akoz li pa ti ankor fer vaksin, akoz sa zot bizin transfer li ENT. ENT kan li inn ale, mo misie mem inn avoy mwa mesaz, dir mwa, bann la zot inn bien get li, me zis so problem, li pa ti pe kapav respire par limem. Li ti pe bizin 15 lit loksizenn par minit. Li pa ti pe kapav respire parski sa malad la ti fini atak so poumon. Me depi samdi, li inn al souv ventilator. E yer mo'nn gagn nouvel ki mo misie inn mor. Zordi mo'nn perdi mo mari. Mo zanfan ena 14 an, mo pa travay. Kisannla pou get mo zanfan zordi? E mo mari oblize al travay. Li ti pe oblize travay pou so fami. Li inn al travay, li vinn so lakaz, nou pa al okenn par. Si nou ena pou al fer nou komision, nou al pran nou komision, nou rant dan nou lakaz, nou pa al okenn par. Mo'nn fini perdi mo mari, mo mari ena 44 an. La protection contre la Covid-19 après un vaccin varie d'une personne à l'autre. Toutefois, la protection naturelle est meilleure pour un patient déjà guéri d'une infection, affirme le ministre de la Santé. Et Kailesh Jagutpal répondait à une question de Fabrice David. Le député travailliste voulait savoir pourquoi les personnes déjà infectées ne peuvent bénéficier d'une dose de rappel un mois après leur contamination, comme recommandé à l'étranger. Les groupes vulnérables sont privilégiés, a répondu pour sa part Kailesh Jagutpal. À savoir que le ministre de la Santé affirme avoir pris contact avec les responsables du laboratoire Moderna pour en savoir plus sur la capacité de leurs produits face au nouveau variant Omicron. Et puis, culture, l'Afrique dans moi, c'est le thème de l'exposition qui réunit plusieurs artistes locaux et internationaux pour marquer le 35e anniversaire du centre Nelson Mandela et la grande ouverture d'un espace d'art à la Tour Koenig. Ainsi, le public a jusqu'au 15 janvier 2022 pour découvrir cette pléiade d'artistes émergents qui ont, à travers leurs œuvres, montré ce que représente l'Afrique pour eux. Sant Nelson Mandela, yer, zordi, dime. Sant Nelson Mandela. Sou lezid Minister Lar ek Patrimwann Kiltirel, se enn vizion. Fierte nou lidantite kiltirel, li lakle pou ki nou pran nou destin an me. Enn mision, promouvwar enn meyer konesans e respe nou patrimwann kiltirel dan so diversite. Enn lobzektif prinsipal, prezervasion ek promosion lar ek lakiltir afrikin ek kreol atraver bann aksion lor nivo lokal, rezional ek internasional. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition d'Info Soirée. Merci d'avoir été des nôtres. Très bonne soirée à vous.